bang hiam cih leh ka pa hong makaihna khat pen bang hiam cih leh khawng kikhawm leng in ah i ciah ciangah i siate in tuni bang Lai Siangtho mun sim ei ta, i siate thugen pen nang bang thangah pen hong ci in maw. Tua pen amah i hong pattahna bang hiam cih leh i thu ngai vo hong cih sangah tua dan khawng hong ci leh en i paten thu hong dong leh i dawn nading kithei lo i ciah thu kingai mah, kingai pah tiltel in maw taw. Pate i hoihna, ka pa i hong pattahna tuate zong hi cih lungdam peuhmah. Hi in ah den tak ciangin ah a kisam teng ko zu din gen kik lai hen la ken ka phawk teng gen hi maw. Hi in ah ko ka nu, ka pa in ah, ka pa pen amah hi sawltakte upna pen a citak mahmah hi in ah kum 84, 85 kum pawl khawng a kipan ei sawltakte upna maw a lut hi in ah lamkim lampam a hoi vet lo in ah a sih dong in ah a tate hi ei sawltakte i upna maw a tangtak a hong paipih ka pa ahih man in ah ko a tate in zong ka pa i nung, ka pa khekhap a zui zo ngiat din maw, a suan a khak khempeuh Topa in thupha hong piak nading thu hong ngetsak un la, tak ciangin ah i thungetna nong phawk lai dih uh a, i Tulsa om ka nu le ka u ka naute ahi zongin ah i Kawlpi ah ka u numei uh khat om lai. Tua zong tak ciangin ah khua ah ka nipi uh khat om lai maw. Tua zong i Topa in ah a kicing hehnepna hong piak nading tua teng thu hong ngetsak lai, i thungetna hong phawk leu cin cih a kisam lai khempeuh ka sut in gen lai hen aw. Halleluiah. Halleluiah. In ah hih dan in ah i pawlpi in ah member ciang bek hi lo in ah dah ni nuam ni in zong in ah hong dahpih in ah hampha ka kisa mahmah uh hi. In ah pawlpi muanhuai le hong it pawlpi ah ka kipiak khak man zong pawlpi tungtang le mimal kim tungah lungdam thu ka ko phapha uh hi. In ah UPC le UPC kiten pen a nopna pen i sung thu kitheihpih mahmah in nuam mahmah ei. Tua a masa in a khangno teng vai khang nuam ngei. In ah ka sungpa cih pen ken pen bang hang hiam cih leh ama kiangah bel ka sap ciangah pa aw, nu aw ci-in ah bang hang hiam cih leh ka cihna pen bang hiam cih leh amau ei tawh kiten ma in ah hoih taka na khoi in ah mate a it penpen, a lim penpen, an le tui na pia in ah en pen hong gen leng ka nupa vai uh pen hih ka cihna pen bang hiam cih leh ken ka lawmnu tawh ka kiho tak ciangin ah ka pa, ka pianna pa dong pai in ah hih ka zi ding hi in ah a man hoih tak kha hih ka zi ding hi, a min tua hi ci-in ah ka nu le ka pa pen lot ngah masak e. Cia a man ah hong thukimpih in ah ka lawmnu sah, ka sah tak ciangin ah a phi nong piak ma in ah na nu le na pa dong inla hong ngai mah ing, thukim mah ing hong ci-in a phi pia pan in ci kai ve. Tua ciangin ah a phi hong pia pan in ci-in a man pen ni bangzah hiam khat hong ngaksak e. Ngaksak khit tak ciangah hong sang mah ei ci-in ah a maisan a le nu le pa i thukimna tawh a phi hong pia khawm e. Hong pia khawm e manin ah tua teng pan a siangtho kitenna siampite khut tung pan a thupha piakna hong piak tak ciangah nang nu, nang nu, kei nu, kei pa cih bang omsak nawn lo, i nu i pa ci-a a zang khawm kei uh hi. Halleluiah. Tua amah bangin ah ken pen tu-in ah ka pa huh kong cih tak ciangin ah tu tunga Pu Zion a gen ka hi hi ci hong gen masa ing ei. In ah ama tangthu pen hong gen ding in ah amah pen 1949 kum in ah piang in unau kua lakah amah bek pen pasal hi in ah tu-in ah Phaiza khua a ni ka nipi uh maw, amah bek hong nungta lai in ah amah zong pen thuak lah mahmah mate deng a deng ciangin ah thunget hong pulaksak lai len cin uh. In ah unau pasal khat bek hi in ah amah pen 1949 panin ah 83 ciang pen Phaiza om in ah Phaiza khua om pen kum 30 le kum 4 sung om hi. Kum 84 panin ah 94 ciang pen Tedim a om in ah tua teng pan ah Phaiza khua ciah leuleu in ah Phaiza khua panin ah Phaiza khua pen 2006 pan ah 2010 ciang pen Kawlpi a om hi. Kum 4 sung Kawlpi a om in ah Malaysia pen 2010 panin ah tung in ah 2014 panin ah USA leng in ah Malaysia pen kum 4 sung om hi. December kha 14 panin ah January kha 22, tuni le tu kum ciang maw, USA mah kum 8 sung USA ah khuasa in ah nungta hi. I leitungah mihingten birthday nih kibawl in ah ken ka tuat a, i nu sung panah i piankhiat ni pen, i piankhiat ni ni pen leitung i taksa ding i birthday hi a, ahi zongin ah amau tawntung a birthday ni in pen, a zuat ni in pen January 12 ni in ah vankham khuapi ah sawltakte le a paisa mi siangthote tawh birthday la sa khawm lah Jesu min phat khawm hi ci-in ah ka ngaihsut tak ciangin ah thuak nuam mahmah hi. Halleluiah. Tua mah bangin ah 1975 kum in ah zi nei in ah ta 10 nei in ah giat dam in ah, ka zi pen tua 10 lakah a sagihna maw. In ah tu-in ah Kawlpi ah U Nem ka ci uh a u penpen om in ah, tua lo teng pen ziah USA ah om mang khin in ah, ka pa uh pen hih sawltakte upna ah 1978 kum panin ah Phaiza khua khanlawhna nasia takin ah om in ah, tua lakah zong amah pa hi. A pa tak ciangin ah tua hun lai-in ah Lai Siangtho kisim mel lo mate. In ah hih lungdamna thu kigengen in ah, tua pen hih sawltakte upna le UPC upna man hi ci a theih tak ciangin ah, inn nuai-a a lian penpen vok tawh sawltakte upna lun ngiat in ah lungdam thu ko ngiat hi. Tua mah bangin ah a tua a tuiphum pen Sia Michael hi lai hi. A tuiphum i khit tawh ciang guai, i tuiphum phum, Jesu min tawh i tuiphum pen Lai Siangtho ah om mah hiam ci a et vawh leh om takpi hi. Halleluiah. Tua mah bangin ah a tate a vaikhak mah bangin ah UPC a suahcil in ah, sawltakte upna a suahcil in ah, vok a neih penpen, a lian penpen vok tawh a lom mah bangin ah USA hong tun tak ciangin ah a tate kiangah a kam vaikhak pen thudang vaikhak vet lo hi. Ka sih ciangin UPC license nei man hong vui hen ci-in ah a tate kam vaikhak ngiat hi. Tulaitakin ah mi tampi takin ah Jesu um poh leng e ci fellowship khawngah license nei lote kiangah a kipia tampi tak om hi. Ahi zongin sawltakte upna taktak le thu-um mite mun khat a kipawlkhawm cih upna taktak pen sawltakte upna ahih mah bangin, tua license nei mah bang lungkim taka kivui ahih manin ko a ding thupha ngah tak mahmah hi. Halleluiah. Tua pen amah pen a lungkimna hi. Ciangin ah amah pen a sih dong pen Khazih le pawlpi a dingah lawp ngiat e, nuamsa ngiat ahih manin ah ko zong hampha kisa mahmah ing. Ciangin ah ka sungpa tawh ka kitheihna uh pen Malaysia panin ah Sia Thawng Sian tawh mate, inn thunget vak ci ni. Inn thunget ka vak uh tak ciangah Nu Thangte kiangah pai masa in ah, Nu Thangte kiangah ka pai ciangah Sia Thawng Sian tawh kam tuampa tawh kiho in ah, Nu Thang pen sual ang kilumlet ziahziah, ka laisa khan ang sem ziahziah. Ei bel tua pen kam tuam pen cilzat lai ci ni. Ka laisa i ten a sia tak ei ci lel in ah, man ciang mansak ci ni. Cia tua khit tak ciangah ka sungte kiangah mate, Zion Pau ten pai ni ci in ah pai. Halleluiah a ci phei leleh, zia dangah ken kutkawi mut thei lo dia, Sia Thang mut tang a ngaih tak ang tum ngawp in ah, thu ngen in ah, hoih honpi khat a thu kam tuam tawh thu a nget khit tak ciangah hun bawl pan kam an ne pan cih ni. Tua dan in ah ken tua teng pan a ka sungpa pen ka theih patna hi. Kei theih mah in ah ka nu le ka pa in thei in ah, ka pu i gen in ah, Tuimang khua khanlawhna om laitak in ah, ka pute in ah pen vaimim lang mate hi tan ah, kikhai in ah, ka sungpa pen lam mahmah, la, nak lam lo mahmah ciangah sual tungah deihtak diang in ah, a lu in ah vaimim ban in ah deihtak a diang ziahziah in ah, ka pute sual bang a tuan tan liang dan ahi ve maw. In ah tua zah dongah Pasian a thatang neih khempeuh tawh a phat ahih manin ah hampha kisa mahmah ung. Ciangin ah tua teng panin ah, khuang zong sat in ah, ka nu bang pen tun a lam mel lo hang a, nidang pen lam nasia mahmah hi tuak in ah, ka sungpa i, ka pa uh i khuang tum le sa la lasak in ah, amah lam a nuamsa mahmah khat in ah, Tuimang pek pan kha kizom to suak lo dia maw. In ah, ciangin ah dengah a gen pen zom to leng ka lawmnu in a phing piak tak ciang kei zong tulsa leng to vitvet pa in ah, ama lupna khan, "Halleluiah, halleluiah," ka ci leh, "Nang gospel mawng," ci in ah, ei tutung pen gospel ei lo a tuampi khat ci in maw. Ciangah tua teng pan ah, tu leh bang vai hia ci in ah a dang teng gen ziau in ah, kei pen na makpa ding hing. Ken pen na tonu ngaih taka ngai hing. Hong khem vet lo ding hing. Nong deih hiam ka cih leh aman pen very good hong ci lian e. Very good hong ci lian in ah, tua teng pan ah amah tampi tak pau e. Hih leitungah tawmvei i nuntak sung pen hong puksak thei ding pen lam tampi tak om hi. Ahi zong na nupa sung vah hih si tui kha gupna thupuk ciangah kip unla kalsuan un, hong deihsak mahmah ing ci ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen ka thupatna uh hi lian ah, tua khit tak ciangah ei hong nuam lua ci ni mate. Ama kiangah a deih ngen inah, ama deih mahmah lungkimna tak tawh mopawi bawl lai. Mopawi bawl inah thupha ngah ka kisa mahmah uh. Halleluiah. Kha khat cin ciang inah Tulsa paito leuleu ka lungkim mahmahna. Amah pen, ei pen, amah pen ko khan khat a deihtak a lum ziau inah, kei pen ka sungpa tawh deihtak lum khawm, ka lawmnu pen a nu tawh deihtak kikawi. Kei pen lum khawm inah, ko pen thu ngen khawm, sala langsa khawm. Amah pen ama khia kam tuam pau leng amah pen nuam peuhmah maw. Inah, ka lungkim mahmahna uh pen, a nuntak sungin zong deihtak thupha, thu kingetsak hun ah tua mahmah zong lungkim mahmah ung. Inah, tua mah bang inah hiah ka sungpa pen bang cia ka pau pen lungdamna thu a sawltakte uh nuah hoi vet lo hi. Hoi vet lo ahih maninah amah bang inah leitung hun sia semsem mah ta se leh hih sawltakte upna ah khanggui kizom ah a puk vet lo dingah thu hong ngetsak lai un cinah a masan kong gen phapha hi. Inah tua hi inah ko lam paninah tua teng hi inteh in, worship te mate ang kahto la vekpi in dingto inah ama le deih mahmah tawh ko hun ang mansak ni inah deihna khempeuh a cih mate, gal hiam ah 103na inah tua samang ni i tut zong sawt peuhmah in maw. Tua la sa inah la i sak khit ciangin ah Sia Michael in thungetsakna le hun zawhna tawh hong zomto leh cih khat to in ci. Tangthu hoih a at, Niang Hau pa hi maw, tangthu hoih a sa ngei. zuanin leng ding, Topa ka mu ding hi. Lungdamna guntui a luanna mun hi. Halleluiah. Ama sang kuam uh nong pak hi. A tangzing sawl zong hi. Kei a ding nul zong sung sensa. Aman hong nusia ngei lo ding, zong hong nial ngei lo ding. Aman hong nusia ngei lo ding, zong hong nial ngei lo ding. Ama um hi a deihna bang tang uh leh. Leitung ah bang bang piang ta leh, lau nawn peuhmah kei. Mana tawh ka kha hong pak ding nuam lua ve. Thangkam zuanin leng ding, Topa ka mu ding hi. Lungdamna guntui a luanna mun hi. Halleluiah. Ama sang kuam uh nong pak hi. A tangzing sawl zong hi. Kei a ding nul zong nul sensa hoih zaw hi. I vekpi in thungetna i nei ding a, tuni bel i lamet mahmah daipa khawng i muh cianga i zite hong tung baih dih dan a, bang hiam a na meh hoih dan i ngaihsut zah bangin ah hih laitak Pa Dal Lian te innkuan hong kigual takte amau unau khat tawh kibang lian in ah Topa'n i lamet mahmah, tuni in hong ki-ap ni ahi zong ka lungdam mahmah a. Tua ciangin ah hih laitak Zen Paupi a cih pen ko ka pute uh nih hi in ah, amah a u zaw tam, kei a nau zaw tam hi in ah, tu laitak thu, Pasian hong hehpihna tawh kha lamah ka kithuahna uh nasa mahmah in ah, tuimanga khat vei tunga, Pa Kam Ngaih in ah gualzawhna lan tawh lut hi cih tu tunga amah hong kihel ahi ve. In ah Pasian hong hehpihna tawh a gamlum thei mahmah khat, Pasian thu pen UPC license tawite bekin, UPC pastor bekin kei hong gui thei dia ci a, ZRCI, ZRIC a, ZRCI khawng a, Mam Lai khawng a si a ut het lo ahi ve. Tu bang dan tu bang hi in ah, tute tu tung bang sia Suan tawh ka pai uh ciang amau khen khamuang mahmah, khamuan cih ta khamuang mai. A nu bang bel hong zuzut liang e. A lungdam peuhmah hi. Bang ko zong lah, Sunote lawmta ka ngak uh te nih nin tum sung a hi tawh ka ciang ua min zong thupi hong sa mahmah hi. Tu bang dan ah tuni in ah a nop dan bel, Zon Paupi hong si kik le bang a deih liang, tua ciang nuam masa hi ung ei. In nidangin pen hih bang a kitutpih tak ciangin ah, inn ah kitutpih in ah, moh le niangtui khawng kitawi in ah, amau a bang hiam siatvetna sum kipia hi. Ahi hang tun tu bang hi lo in ah, a hi thei teng in ah, a na ahi lo hang in ah, mai ahi cia, sum, tanu, sum ei ning in ah thusa kikhawm tu teng tawh, ahi, i manin vanzang mahmah hi tuni in, hih Niang Haute unau mahmah zong Topa'n a u Sian Thang hi in ah, a hoih taka a naute a makaih theih nading, kha lamah a pa mah bang makaih theih nadingin deihtakin thu ngetna nei ning. A ni Piu bel kei nuai-a mah hi ven tu zong Zen Ngaih Cin hi in ah, amau ko bel ka pu aw ki unau in ka a khawng a khia kithei mahmah hi ung. Tuni in amaute bek tham loin tuni in laitakah Pa Dal Liante innkuan, Salom hong paisan takte amau thawm au veve dih e, huai maw. Kum bangzah mong kithuah hi in ah, bang bata zong tuni in ah hih pen amah a kikhopna a kilaih bekin pawl a tai zong hi tuan lo ci ni maw. Deihtakin thungetsakna i nei dia, hih tut ban hih laitakah Niang Haute tuni in si le sa dan in ah amau zong ngaknu tangval a kiteng hi in ah, ngaknu tangval lai la om hinte mata tu laitak a suan le khak zong a neih theih nading in ah thu ngetsak dih a, pawlpi a dih leh kha lamah tuni-in ah hih kihehnepna hun hong tun tak ciangah Pasian Kha Siangtho hong hehnepsak takpi pah dingin ah Topa'n amau a dah a kap lungleng khuangaite khempeuh dingin ah Topa gualzawhna i lakpihna dingin i vekpi in ah thungetsakna i nei ding a, tawpna ken lungdam koh hun zawh lungdam koh nang nei ning in maw, lungdam hi. Halleluiah. Nasepnate ka muh man ka lungdam hi. Tuni Topa na tapa Sutno le Topa Niangaute nupa sungah na hoihna hong kilangsak ta in. Tuni Topa Pasian ah ka sanggampa, aw, Zion Song Lian Pau ah Topa Pasian, nangman hong laksakna tungtangah pawlpi mite in ka hih theih zah un Topa hehnepna hun bawlnate ka ngah man ka lungdam hi. Hih hangin Topa a nu ahi zongin Topa sanggam pianpih lai zong u le naute khempeuh, aw, Topa Kawlpi a om lai a sanggam nu Niam ahi zongin, tuni Topa khua om Topa a nipi ahi zongin a om khempeuhte tungah Topa nangman hehnepna lianpi tawh hong tungsak a, Kha Siangtho tawh nopsakna khamuanna hong tun in hehpihna kong ngen hi. Tuni-in ka lung uh dam a Topa aw, na tate hunte nuamtakin nong zatsakna tung lungdam thu kong ko hi. Mai-ah Topa nipi ni local conference zong a dam banban a Topa nuamtaka a thu le a la tawh sermon-ate lamna dianna nangma pahtawinate zong local conference i tak a zat den thupha hong piaksak lai dingin hehpihna kong ngen hi. Tuni tak a hih banga khat le khat Topa kehnem a pawlpite Topa Pasian a laitakah Topa Sutnote lawmta. Halleluiah Topa, Topa ka sanggampa hong nusiatna hanga Topa dahkapte lungleng khuangaite hehnepna tak sangah suah theih nadingin thupha nong piaksak dih leh. Halleluiah amaute tukum 2022 kum pen mavanna daupaina gualzawhna tawh siatna nong kaisak nawn lo a, thupha tawh na tate nong phungvuhsak a, nong gualzawhpih nang deih kawmin na hehpihna kong ngen uh hi. Topa ka hunte nuamtak nong zatsak a, tuni Topa Pasian mai nipi ni ding ka ngaklah uh hi. Topa Pasian aw, local conference ah, Topa Pasian revival conference tawh kithuah ding ahih manin Topa nangma pahtawina thugenna lasakna ka hihna khempeuh uh ah Topa nangman nong gualzawhpih a thupha nong piak ding deih kawmin le Topa in na tate innkuan sungah Topa diakin hehnepna lianpi hong tungah thupha tawh na tate nong phungvuh deih kawmin nangma khut ah Topa kong ap hi. Halleluiah. I Topa Jesu Pasian hong itna le Kha Siangtho hehnepna, Kha Siangtho tawh kalsuanna, upna, a kipna le gualzawhna nopsaknate in eite le upna innkuanpihte khempeuhte le Topa tuni laitak a dah a kap Sutno sungpate, Niangaute, unaute tungah a thakin Jesu kiang pana hehnepna lianpi a thak hong tung ta hen. Lungdam hi le, Topa'n thupha hong pia no le. Tengte sak mai ni ngei maw.